didn't come this far to only come this far. I hear some people saying things like, when I make it, when I get to the top. I'll keep working hard until I get to the top, until I reach my goal. Let me tell you something. There's no end. Winners never stop. If you reach your goal, set a bigger goal. If you get to the top of the mountain, find a bigger mountain, find a bigger mountain, find a bigger. It's the journey, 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 it's the journey. Simphiwe Vetyeka, former lightweight champion. Uqhubela kwami ke ukulwa kwango 2018 pa around April. Ngathi ayi6 April. But ke ngoku kuba ndafumana ingozi yemoto. Andabekho for 3 years nenyanga ezininzi. Kodwa ke ngoku ndiyayiva bana impilo iza kakuhle. Recovery shile nje kakuhle ngo ndiyacinga uba mandibuyele apho ndiyeke khona. Ndiyafumanisa ukuba ndifikile kwa lightweight. Mandizazise lightweight ezikhoyo uba iboss yazikhona. Boss yazikhona, so sifuna ke ngoku into bana singaqala ebantwaneni, siqale kwabo bapha phezulu for nikhawuleze ndibonakalise into bana isekhona nalento ndiyaziyo okanye ayikho. So mazikhaleze manje singatshona eqokobheni. Mazizoniphi chance ke zinike nje warm up apha kuzo. Andithethi ngoma 6 rounds 8 rounds, siqala ku 10 12 ezithembileyo mayivele ngaphambili. Because ndiyakhumbula nangexesha ndisesibhedlele ikhona iboxer eyake yon challenge apha kumhlobo wonene ku-Boxer.He, may his soul rest in peace. Yakhwaza pha bayifuna mna ngoku iyazi iba ndisesibhedlele. So ndazixela uba ndizawubuya and ndizawuthi ndibuya nje ndikhwazane nayo. Sendiqalile ke ngoku kuyikhwaza, ndathetha nepromoter yayo yalalalala iboxer ba yona khona izayifuna kwi-veteran eretireyileyo. Mandiyazise le nto ke akhange ndithi ndiritayile, ndayekiswa ingozi. But ke ngoku ndibhetere kakhulu, ndifuna uqala phaa ngayo ndibonise uba laa ngozi ayenza nganto ndisekhona. Ya ndisafuna uachieve izinto ndandithe ndifuna uziachieve before ndenzekelwe ingozi. So masingatshoni eqokobheni, nozanda kumanisa ngokuqala kwiline subuthetha ngobuveteran bam okanye ndabroke ndifuna imali. No, uba bungayazi ndiyaphangela nophangela, but kuba ndiyithanda iboxing ndibuyela abantu abanjengabo abanomlomo omkhulu. Yeah. Ndingathanda ke nomunyayo uba unayo chance aze noba yi-12 rounds njengobana mhlawumbi uBSA angabe ethetha izitori into yobana bendingalo ixesha elide anganiki ichance uba mandilwele title. So ungaza noba yi-12 rounds nje munyayo, but ke i-aim phaa kwisidubula ngayo sivule ngaye sibethe knockout aphume ecaleni size kumunyayo senza retire madoda. Unyaka wam u-41 lo ndizoqabezela lapho ndiyeke khona. So ndisanutshona embomini velani ndikhona V12 kuba umo wam ndingumntu ohlala ejimini. Ndizange ndabhiliva nanini na kwezanto kuthiwa zii-ring rust. Hayi, ndiyajima ndiyasparisha ndenze yonke. So mandiqale nge-12 rounds. Baziyoyika ke ndingaziphungulela 2 rounds ibe 10 rounds. So ndiredi mazize nedate xhomeke kuzo. Ndikhe ndaqala ndasparisha nabantwana basebancinci ke bona zii-up and coming zigudi noko, oosange ngoza ozolisa bhatyi, ibe khona nomcotheli ndiyaspara nabo. So ndijonge phambili kakhulu into yoba mandilwe this yabandulwanga kulo nyaka ingandizawutyhafa ndiyeke ndingakaphinde ndibuye. So mazindiphi chance engaphelanga lo nyaka wasiqalisa. Ndingayithatha ne-2 fights before kuphela unyaka. Yeah. Abalandeli bakwa-V12 ke ndifuna ubaxelela bangabi naxhala kuba ndisuke engozini, bangoyiki. Iboxing iseyiboxing, khange ndophuke izandla ndophuke imilenze. So kudala ndipractice ndizibona uba nayo isekhona le nto ndiyaziyo. Ndiyafumanisa uba ayikamke ndisaphelele. So bona nethi kuthiwa ikhona idate bandisapota olaa hlobo ebendisapota ngalo. Ndaye ndadicide ngeli xesha ndisenesamende
ndimane ndicetyiswa yitrainer yam le uNcedo Cecana ubana ngeli xesha ndihleli nje ndingaske ndisuke ndiziqalele i-academy. Ndafumaniseka uba ingalicebo, ndaqala ngayo le ntwana yam uyibonayo ngoku. Mane ndiyibethisa iipads, ndihleli phantsi cooler box ndisenesamente, simane sibetha iipads ke ndinxibe iigloves ndiyayifundisa. Kodwa ngoku ixakile, imini cadet ixakileyo. Izawuba zii-trials kule veki zemini cadet, ndishoba izawuba yi-champion yayo. So ikhona ke i-V12 Boxing Club, ndayivula ngo-2019. Kwimbuyekezo ndingayibulela kakhulu ngobukho bayo because nale nto ndiyithethayo ngokuba ibingekho imbuyekezo ibingazuviwa ziindlebe ezininzi. Ngokubukho kwayo imbuyekezo ke ndizawubonwa nangabantu mhlawumbi ba-overseas baseyi-international imbuyekezo okanye apha nationwide baza ndiva noomunyayi abo for ubana bayazi uba hayi i-V12 ithethile, abantu mabaze ngaphambili. Lusanda Komanisi ndikhona, ndifuna uqala ngawo. Suthetha izitori, ndaba lixhego ndathini, ayongxaki yakho, wena iza nefight. Nawe munyayi uyayazi udala kufuneka uba masilwile, iifensi zakho udala zathetha. Ndikhona ngoku, khanizeni ngoku nicifa manzi isiqhwala, ndizawuthi ngcela nsi.